klukkan að ganga 10 og Dalvíkingurinn Jóhann Tryggvason í hefðbundinni morgun rútínu en hver morgun hefst á göngu í góðra vinna hópi. Hópurinn saman stendur af nokkrum köllum sem að ganga undantekningalaust af stað klukkan 10 og hafa því hlotið nafngiftina tíkallarnir. Hvenær hófst þetta allt saman? Hvenær urðu tíkallarnir til? Það eru svona 3-4 ár síðan. Við byrjuðum 2 og síðan hefur bæst í hópinn og þetta orðið hvað? Það eru svona 7-8 núna. Hverjir eru það sem að fá inngöngu í hópinn? Heyrðu, það ekki alveg búið að ganga frá lögunum, en þau veða held ég ekki tlókin. Engar 10 kellingar? Ekki ennþá, það hafa bara ekki sést ennþá, við mætum stundum, en ekki í hópnum. Nei. Allir velkomnir, sko. Eitthvað sem að sameinar ykkur? Hvað eigið allir sameinlegt? Ekki aldurinn bara. Alls ekki aldurinn, við erum allir að svipum aldri. Eitthvað aldurstakmark? Nei, ekki mér kunnust um það, þá fá allir inngöngu sem vilja. Bara sem mæta klukkan 10 á morgnana þar sem við erum að ganga. Ýmist hér á sandinu með upp í fjalli. Það gengið í fjallinu á sumrin og fram á haust, þang til að snjóri er orðið það mikill að við komumstum ekki yfir þetta. Og þá færum okkur hérna á sandin. Ekkert annað en það að krifja samfélagið og ræða landsmálin, heimsmálin og svo náttúrulega þessar lokal fréttir hérna á svæðinu. Síðan náttúrulega upp á síðkastu hefur við talsvöld rætt forseta framboðið. Og í dag erum við svona eiginlega að komast að einhverju niðurstöðu hver okkar eigi að fara í forseta framboð. Komin niðurstaði það mál? Nei, það verður mjög fljótlega. Því að við náttúrulega sjáum það að fólk verður að hafa einhverju meira að velja heldur en það sem komið þessi 13 manna hópur. Takið ykkur aldrei frídag? Helst ekki. Helst ekki, við mætum. Sýnum við lasni bara. Já. Það er meðlega að fá einhverja ráðamenn í hópinn, við leysum svo mörg mál hérna í leiðinni. Já, þið getur bara verið með ykkar eigin fréttaskýringar þátt. Ég var nú eiginlega fenginn í þennan hóp til að ná meðalaldrinum niður. Ég yngstur að þeim og... Komið ekki heim svolítið fróðari? Mér heyrist vera ansi líflegar samræður hér. Jú. Það sem við vissum ekki þegar við fórum, það vitum við þegar við komum heim. Við kveðjum tíkallana í fersku sjávarloftinu við Eyjafjörðin og hvetjum leið unga sem aldna að taka sér þá til fyrirmyndar og skella sér út að ganga. Það er svo hressandi. And